Bubagra ta khlaidi hinwi saklai phano tong kosong Tiprasa lukurok bwkha dukhu nangjagwi lai thangnai ompi o Bubagrani mangpli sokjakmano twi tini Khowai 26 Asrambari Lampra hati simi Champur hati jora lam botok himwi phunuklaikha. Kok sawi khna rwkha 26 Asrambarini YTF ni Block President Sabir Debbarma, Block Vice President Supor Singh Debbarma tei 26 Asrambari TWF Block Committee ni Vice President Junia Juhina Debbarma. O, belaino hambai media rokno chwngno jora di tongmani bagwi. Tamo hinkha de hinkhai chwng tini Champahor area o chwng kaisa oro o protest rally. O rally chwng tamoni bagwi ma khaikha, abo hinkha de hinkhai naidi thanai 12 tarigo chini Maharaj ni kaisa mang swnamwi akonwi bini photo rok riya kwnwi je borok Chandra Hari Jamatia bumungwi kaisa borok. Aboni logi teibo tongo, romnai rokbo tongo, bono daginai rokbo tongo. Aborokno chwng protibad khaiwi, chwng abono naislewi, chwng tini chwng o jagao chwng kha dumani panda phunuklai tongo. Tamo hinkha de hinkhai chwng oro o je kha dumani panda phunukmani karon mono kaisa Maharaj o hani malik, o ha agi 184 jona raja rajotwo chai thangkha. Aboni pore 1949 o merger agreement wngmani pore chwng tini sak porjonto o je thanai 12 tarik aboni swkang chwng kuno borokno phano nukya kho je o Maharaj ni o je Manikya bongsono je tini hanang pidang khaimani, Maharaj no mai soman ses khaimani aborok chwng nukya kho. Tini aboni kuno wngkok kwrwi, abo tei hai khai khe hinkhai bo nichoi no jail wngnani dorkar. Maharaj ni kaisa ain tongo, a ain khajak tongo, abono onusare bono taratari no arrest khaiya kwnwi bono jabojibon jail khai tonnani dorkar. Tamo hinkha de hinkhai chwng oro chini Tiprasa rok, 19 dopha chini Tiprasa rok, chini sinijakmani ekmatro identity hinkha de hinkhai chini Maharaj tabuk bortoman 186 jona bumungwi je raja wng tongo Maharaj Pradyut Kishore Debbarma. Abo hai borokno chwng manwi tini chini Tipra Motha ebong chini Tiprasa rokno belaino kaham khainani bagwi chini identity crisis thamani, chini joto tongmung chamung tongmani chamani jaga joto kwmai thamani, chini joto kwmai thamani jagano obono jotono kiphilwi tunani bagwi tini Maharaj jane prane chini borokno wngkok khai tongo je sahajyo khai tongo. Ebong chwng gilama somoyo nugo je somoyo COVID-19 o bo chini borok bibinno state o kwchai tongmaikha phai maya, abo phuru bo tini gari khai gari, plane khai plane, ba train khai train, aborok hai rokno borok ticket tani ba kwnwi Maharaj bini rang bai chubai tongo. Kintu government tongo, government se abo tunani dorkar tongmani. Kintu government tuya karwi tini chini Maharaj aswk kha kuar, kha kaham. Tini chini bini bwsarok, mo bini hani bwsarok borokno banchi rwna bagwi bo samung khai tongo. Abo pore chwng teibo nugo, o jagao chwng oro o samung khaina thatwi chwng teibo nukha. Chwng tini oro o chini Rebati Mohan Tripura chini MP tabuk bortoman. Mananiya MP Rebati Mohan Tripura je sao Maharaj no, bono chwng Rajbari ni ongkhoriya. Abo tamo himang kok. Maharaj no Rajbari ni ongkhoriya. Nwng khe Maharaj bai challenge khai paino. Nwng Maharaj hinkha de hinkhai bo agini simi no Maharaj. Maharaj kuno vote o bwsai Maharaj wngya kuno dino bo. Maharaj hinkha de hinkhai bongni jormo lokono thikhe no borok Maharaj. Abono bini oro o 14 gosti phano Rebati Mohan nai borok kuno kichu khaimaya, bo bai challenge khai bo kuno dino bo paiya. Bini ba tamba o Tripura rajyo o 2024 jodi oro o BJP government India o jodi kwmai thangkha de hinkhai bini MP bo tongglak bwle. Aphuru khai bo sabai ma tongnai, bo Tiprasa bai ma tongnai bwle. Bo Tiprasa bai tongnai bo kintu kaisa Maharaj no bo ei babe sak nangya khuk nangya khai je bebohar khai tongmani abo belai no chaya. Bo abo bai no thak si ton, bo abo bai thagwi akoni jodi bini joto hamya kok hamya babi tongmani, chini Tiprasa bai unnoti khainani tongmani, borok a samungno khainani thaton, borok jodi Delhi o thangwi bo parliament o chini Tiprasa rokni oro tamo manthai tong, abono bo santonani bini daitto. Kintu oro rajnoitik jokra khaiya kwnwi, oro bulai tuklai khaiwi, chini Tiprasa Tiprasa bulai tuklai khaiwi case test khai tonani, abo boni kamya. A jaga o borok abono biroti tongnai wngthun, abono taratari thamung nangthun. Tini bukhuk Patal Kanya no chwng bono sanai muchungo. Tini bo Maharaj no emon babe hanang pinang khaikha, je somoyo ADC o bo o je human rights ni kam bo kaisa thang khaikha. Kintu a jaga bo Maharaj aro bo thamung nang si thamani. Kintu Maharaj no bo a dino siniliya. Maharaj no chikon nukha. Kintu chwng chikon wngwi mano, Maharaj chikon wngwi mano, nwng Patal Kanya, nwng le bwswk tor kha ba. Chwng tini o jaga o Patal Kanya tei sanani muchungo. Bo tini oro rajnoitik o bo je borokno logi twi, chini Tiprasano logi twi, chini Tiprasano thokogwi tini hajar hajar lokho lokho rang twlangwi NRC ni bagwi bo case file khainai hinwi thango. Kintu tamo nukha tini bo abo Tiprasano purapuri thokongmani kwlaikha. Tini bo jeswkno Tiprasano hamjaknai hinkha hinkhai BJP thangwi, BJP thangkha, chwng nono BJP ta thani hiya. BJP ni vice president wngkha, belai no kaham kok. Nwng aro thangwi nini government tongo, nini Tiprasani tamo manthai sokthai, nini Tiprasani tamo osubida wng tong, nwng abono sadi. Kintu abono karwi bo, abono saya karwi, tini bini rajnoitik ni, bini wngkha barinani bagwi, tini tamo khaikha Tiprasa, Tiprasa bulai toklai, tai onek kichu khai tongo. Abo to bini kam ya. A kamrokno bo taratari bondo khainani wngthun. Chwng abono kichu tei phano mani naha glak. Hinkhai Patal Kanya bo je teibo khaikha je Tiprasarokni thani lokho lokho rang thangwi bibhinno jagao bono kasulaikha. Tamogwi ma kasu hinkha de hinkhai bongni rang manthai. Nwng tini chwngno thokogwi tini NRC ni file khainai hinwi nwng chwngno thokogwi rang twlangmani a rang kiphilwi ridi. Tini BJP thangwi bo tamo khaikha. Tini a bororokno burikha, torikha ebong case o khiklaikha. Abo to thik ya. Abo nwng jodi Tiprasano hamjaknai hinkha de hinkhai nwng aro thangwi nwng government o tongo, government ni power o tongo, nwng borokno sujog subida ridi. Tiprasa elaka tamo khe develop wngnai, nwng aboni sujog subida naharwi ridi Tiprasarokno. Abo se nini kam. Kintu bulai toklai khainai abo nini kam ya. Sir, nini sinimung? Ani sinimung hwnkhe Sabis Asrambari, chini political ni vice president, ani bumung hwnkhe Subal Singh Debbarma. Hwnkhe norok tini tangwi mo khe footage eko khadumani phunukna nangkha, lama botok himwi bubagra to already ta khlai di hinwi saklaijak, hwnkhe norok tangwi khlaiya nangkha? Adi obo wngkha chwng je movement, ADC election ni swkang khe je tak khai tongmani, obo kunu rajnitik policy ni movement ya do. Obo chini wngkha identity, phainai jorao 2026 delimitation. Delimitation ni kokno to baksa confuse, baksa sai mano. Aphuru jodi constituency borokni percentage kwbang, borok bo kwbang, bariwi thaka hwnkhe assembly o chini joto seat kom wng thanai, chwng komwi phano thang mano. Obono naharwi tei chini o jaga ha tei chini niji safety, identity totally joto kisuno violation khaijagwi aswk jora tei chwng tak movement kwlai tongo. Oroni bisingo je saimaya, bujiya, sujiya no rajnitik ni policy bai je uansuk hormaya borok rokno game khaio. O game obo wngkha chini bubagra hinwi chwng je mani tongmani. Obo kunu rajniti awareness khai kok kwrwngni bagwi bubagra omo haiya. Obo wngkha agini hoite tong tongwi manijaknai borok. O naharmung kaham. Chwngno je great message chini Tripura o revolution o swk jora twi phaikha. Oboni bagwi bo movement khaitun, khayatun. Jephuru example, buma bupha, jema ta walai di hai rai, bono attack khai tong chwng abo nugui tong maya da. Mane chini bwkhao emon ekta nangjakha je joto sara all India world o respect manwi tongo, kaham bo share khai tongo, message bo kaham rwi tongo. O borok no se atikhe putla swnamwi atikhe lathi rwo hwnkhe. Oboni bagwi chwng tong maliya. Bo to kaham no naio. Jotono no kaham ta walai di. Reaction ta khaidi, reaction khaikha hwnkhe chini borok ni wngkha kaisa emotion. Bulai toklai wng mano. Obono kasu hwnkhe chwng omo hai kunu khaiya. Just bwkha tongmai wngkhe ma khaikha. Haiphano je Chandra Jamatia para hwnkhe bini Dulukma hwnwi khwnao. Bo je khumala mankha. Ang kaisa Tripura ni borok mono sanani muchungo. Award kwbangma no mano chwng. India o ta Bharat Ratna joto ni highest award, Ignite Award mano, Arjun Award man mano, Nobel Prize all world man mano. Bo khe tamo mankha? Kaisa mwnwi kotok. Lathi riphuru khe chini borok rok rom lai kha, khumala riphuru sabo norok no nuk tong lai, sabo khumala rikha. Hamya jaga khai chwngno use khaio, aro no bujina har sidi. Oro je Chandra Hari Jamatia no je uansugwi support khai tongnai rok, nong thani mono question. Kaham jaga o khumala riwi award ma da mankha chini Tripura.